أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wananya watukufu, ngamdjuwa uka si wandru ikao eka rigabili mbwana si karilashe. Apvo nge, hama de namna namwambiani randzi o mwandoni uka ngamienshi tabu ya connexion, omrani rienshiyo, omkabala rienshiyo, ngasi harumwa tabu ya connexion halisi, ikao kaitso ruhusu rafanya ze hazi zahatru kawaida, kaitso ruhusu rafanye mahadisi yahatru kawaida kofanya sinani. Ma opérateur pia ra Bouygues, SFR, Free, Orange, pia ngwao impacté ne tabu ya ridjiliya iyo. Harumwa omraro unu, sha tsiwanisa ili utsaha rikaye harumwa ye actualité, tsiwanisa tsifalakati mbapvi, no ili rishinde rikaye au rendez-vous osiku wa leo inu. Baishe ntsudjuwa ka ngaridjo shinda rambe ndrongoo zindji, ye connexion ngedjo rihiza, au ka kaidja ririhiza, yapvo ngaridjo kupeha ndziani, yapvo ngaridjo onana wakati mdrwadjini. Ama usiku wa leo inu watukufu, hama de namna rasabiki umwambiani ya uka karina ulawa uka pvwadzima, harumwa le suala lahusu, surtout le suala lahe ze élections, ikao zisa zigabili, ngaridjo wanisa, ridje pvanu, ridje ridonesa ze positions zahatru, ne zidjiriyo, nizo ikao ngazi évoluéo, harumwa ze janibu pia za kisiasa, eka de ze janibu ziliyo pvwadzima ne CRC, ne mhuu wahe daula, ili utayarisha ze campagne, eka de janibu za ziliyo, bien sûr, kinyume mwe ezi ya Rais Azali, ikao ndo wahisa wakubali. Samahani, ikao ndo wahisa wakubali hwenda harumwa ze nyitsaguzi, ngaridjo wanisa rike pvwadzima ili uonesa ha uradji ze positions zahatru, ili uonesa ha uradji ze faliki rilo nizo harumwa ye masuala yanu. Usiku wa leo inu ngasina masuala mayili ikao ngaridjo uvirilia mbapvi, wa alaikum salam. Ngaridjo uvirilia mbapvi harumwa le suala lahusu ye pré-campagne ikao pvanu rizambao zihisa zindjia magundjini, ze pré-campagne zihisa zindjia ndziani, ze janibu za siasa, waongozi wa siasa, haina mndru ikao ngudjipango yende harumwa ze nyitsaguzi, hahisa nge mtsandzani, ili uonesa ze fikira zahe usoni mwe maraya, no ili e maraya, e mfumbili, kwadjo ufanyiza ze nyitsaguzi, haina mndru yatsahe uaminifu wahe usoni mwe maraya. Hama de namna mzidungao ramonesani yapvo, iyo de mada ya mwando, ikao ngaridjo huitalazuzi, harumwa ye mahadisi yahatru ya usiku wa leo inu, ngaridjo uonesa e namna ye mouvance présidentielle, ne le shama la CRC, wahisa walona une longueur d'avance kinyume mwe ze janibu za siasa zindrwadjina, harumwa ye mbwana uyo ya ufanya ze pré-campagne, ya ueneza ze fikira za ye mhuu wahe daula, ze fikira zahe siasa jimla, yongoziwao ne mhuu wahe daula, harumwa ye masiwa ikao ngarilindwao rende harumwa ze nyitsaguzi. Ye nukta ya pvili, ngaridjo uonesa umharubati, hau ruonese ze mbwana ikao zihisa zindjia harumwa ye janibu ya siasa ya djuwa, ikao karidjaka urantsi uzamba, ya ukana uwandru wao, ye objectif yao, haina mndru ngwandzo yake chef, haina mndru ngwandzo ike yende utrende, sha izo kazitsu ritabisha, au contraire, ngarizidjibia waka isuraya zaho wandru walo kinyume mwe ezi ya Rais Azali, zihisa ngazendao no pvenuha, iyo de mada ya pvili ikao ngaridjo huitalazuzi. Ye mada ya raru, ye mada ya handani, watukufu, eka mndru handza mtanabahi, e sirikali ya Rais Azali Assoumani, ikao ipangiha ha wanashama wa CRC, ipangiha ha ma leader wa janibu za siasa zadjifungatsana ne CRC, ili wawane mbwana ndzima ya kisiasa, na ndo udafiya wa siasa jimla yahe mhuu wahe daula, na ndo udafiya wa ze fikira zahao, izo wafanya, nizo zilo ndziani zifanyishihao. Apvo nge, hamba ngapvo garizi, samahani, nipvunguze mbapvi ye son. Mana ndzi nipvunguze mbapvi ye son. Ima ndipvunguze mbapvi ye son, mkinishiha, iyo ndi yatsongeza, ikao ngaiheyao hadju hakuu. Voilà. Mpvunguze mbapvi ye son. Ngamdjo nambia, ngamfikira wasa inu, ye son ngiyo normal, ngamwishiao normal, la gari zima kahamba kangilo. Lihisa liroha, ukabala tsikatsi diwaza ndja régler ye mixage yahe audio. Apvo nge awa wasa inu, ngamfikiri ze ndrongoo zisa zikantsi. Mwana mari ngari gara udjo nambia yaka ye son le gari zi liroha. Mwanama Misbahu, salamu alaikum. Ngarindjiyao harimwa ye mada ya handani yahe le suala lahatru la usiku wa leo inu, ikao ni mada ya handani ritalazuziyo, nde yahusu omdji Mtsandzani, nde yahusu ze pré-campagne zamenewa ne janibu ya siasa ya CRC, yafungatsana ne ze janibu za siasa zilio harumwa e mouvance présidentielle, ikao ngizo zindji. Ngapvo e Radhi, ngapvo e Grec Rénové, ngapvo e RDC, ngapvo zindji zatsanganyiha ili washangiriye e siasa jimla yahe mhuu wahe daula ntsini mwe le shama la siasa la CRC. Eka mdru handza mtanabahi, ikao tsimwambiani rangu mwandoni, yauka, apvo mdjo pvunguza ledji, eka raha kedjaroha, apvo mpvunguzo ledji. Eka ondro ndo handza watanabahi, randzi ho mwandoni, rika umwambiani yaukana, yahisa ulo terrain, wo nde ulo na woni, wo nde ulo na ngayo zilio haraka, wo nde wendo haraka, hane janibu endrwadjina walo yo dingoni iho watsongo hamba narende ritsende. Janibu za siasa ya CRC, randzi ngasina takriban mezi 6 ngandro ratsahe mezi 8, ngwao ho Mtsandzani, ngwawanao e mbwana. Ze janibu za siasa zadjifungatsana ne CRC ne sirikali, wao pvao ngwao ho Mtsandzani, ngwawanao e mbwana. Apvasa inu ngwafanyishao wilaya, ngwaka ngwanda watsanganye ze forces izo pia, ili pvanu ne tarehi 10 mwezi wa décembre, ye ouverture ya campagne, rikena mwendo mdzima, rikana mdungano mdzima, rikana faliki ndzima, ndo uka ye candidat e wahatru yatrende harimwa ze nyitsaguzi zilindwao dje zendelee o mwezi wa janvier. Eka ridjo handza ritanabahi, haina mndru ikao hakaudunga ye siasa, e namna iliyo nguyelewa yaukana ye CRC ne mouvance présidentielle, pvahanu waliyo, wahisa ngwawo usoni kabisa, wahisa ngwawo usoni kabisa, harimwa omva waheze pré-campagne, haukana mitayarisho ridjitayarisha, ye mionano rifanya, ye midungano baina hatru ne maraya, harimwa mabavu, ye midji, ye miraya, ifanyishiha. Apvasa inu, ngaritsongo ulinda ze campagne zandise, o wakati ye makandida ndo wadjo urenga ye mirongoo, ili waonese wa Komori izo ikao ndo ritayarishao, samahani, izo ikao ndo radhumania ridje rizifanye, eka wa Komori warinika uaminifu harimwa ye maha 5 idjao. Eka mndru ndo handza yatanabahi ha mara ya raru, mndru nguyelewa yaukana harimwa ze janibu rezilio kinyume marais Azali ne sirikali yahe ne ze siasa za mshangiria, ezilio wandzao wende harimwa ze élection, no walio wadzima, no walio kinyume na Azali, watsohandza wende harimwa ze élection, warate marché zindji harimwa ze pré-campagne, apvasa inu ndo wandzao wadjirattrape. Yo alama ya uonesa yaukana wao baishi wakana ze fikira, sha haina mndru hakamuhara hoonesa yaka pvanu ngamwandzo nde candidat, pvanu ngamwandzo rende mwe ze nyitsaguzi, ila isababisha ye janibu embede yahatru, rielewa yaukana kapvatsi mredjei dingoni, rielewa yaukana 2024 ngariparo harimwa masanduku ya voti, ili rende ratsague ye raisi ne mamuhafidhu wa zisiwa. Iyo nde maana randzi ho mwandoni, randiso pvwa ngayo hambapvi, hambapvi, wao wabakishe mbidi yahao, ngwao hapvo narende ritsende. Kamdungu, zintsu za mwiso zinu, ye janibu ya Radhi, yongoziwao ni Houmed Msaidie, warenge le mabavu yahe Ngazidja, ili uhashirisha. Eka mndru handza mtanabahi, ye janibu ya Grec Rénové, ya Djaffar Salim, warenge Ndzuwani, wenda uze mbio, iyo namna ya uonesa yaukana pvanu no mwezi wa décembre, ze janibu pia zishangiriao ye mhuu wahe daula, na utsanganyiha ne mouvance présidentielle nane CRC, ridjihundrao Farantsa, Île-de-France, Marseille, Lyon, en Bretagne, ikao pvatru pvanu no mwezi wa novembre, ngaridjo rudwa ritsanganye, ngaridjo ritsanganya ze nvuu, ili baina yahatru no walio Moroni, rikane mdungano mdzima, rikane siasa ndzima, rikane mwendo mdzima, ha faida yahe makandida ikao ndo ridjo wapveha harumwa ze ntsaguzi zilindwao zidje zifanyishihe omwezi wa janvier. Izo pia, izo tsi ndrongoo za ukana nganyi wadjeni mnyizo, izo ndrongoo ikao ngarielewao ya ukana eka maudu ye goyi rudwa ifanyishiha ndzima, waelewao siasa kwana udjihadaya, kwana amba ka ze voti zibwa, hauka haina mndru ulo mbidi yo ulo harumwa ze voti ngazidjoka uhibwa, raha zidjeka zifanyishiha, yo alama ya ufenya, yo alama ya mndru ikao kadjazo ya hwenda mbwanani, yo alama ya mndru ikao kadjazo ya ushindana ne mabani hahe wa kisiasa harumwa marengwe, yo tsodotia avance, ili ya tente ya détourner ze mémoire za wa Komori. Sha ngarielewao ya ukana, eka gwangiyo ndzima, zinu hazi zafanyishiha, ngamdjo udjo hamba izo mwandzo mwambe, zinu hazi zafanyishiha, zatartibishiha, sha ngarielewao ya ukana, ye mouvance présidentielle ne CRC, wafanyishiha campagne, rifanya campagne, rifanya mobilisation, rifanya namna ya ukana, maudu, haina zidjoka udjiri, sha haina mwongozi wa siasa nguyelewa ka zinu hazi zafanyishiha hata wandru wawaswili pvanu. Watsoelewa, wabakisha harumwa wo udu, no le burukutsi la ukana, voti ngazidjoka uhibwa, raha zidjaka ziresheha, yo alama ya ufenya, ngwadjoka apvo, wadora lekiyo. Almuradi, izo ndizo sisi ratanabahi, izo ndizo sisi ratayarisha, izo ndizo sisi ripangao, ridjipangao, pvanu na mi-novembre, pvanu na décembre, ridjihundre ya ukana, rihisa, rifisele, haina pvahanu pvufisele, ritsanganya, haina shotsanganyiwa, rilance train sur les rails, ya wakati iyo, haina udjoka uridunga, haina udjoka uridunga, hahisa nge tayari. Ngamwambioni ndrongoo ikao ngamzidjuwao. Ngamwambioni ndrongoo ikao ngamzionao. Wabakisha harumwa ye janibu. Ngarandzao rende, karitsuandza rende. Ngarandzao rifanye, na rende, na ritsende. Wende hata wadjia harumwa namna, na ritowe shefu, kale suala lo ngaridjo lindjia, harumwa ye mada ya pvili. Ngarielewao ya ukana zinu, ye mbidi yahatru, karidjaka wadjeni nizo. Ye mbidi inu riliyo, karidjaka wadjeni nizo. Ma adversaire wahatru, wambao, wafanyao, wadhumaniao wadje wafanye. Karidjaka wadjeni nizo za bari. Hauka rika uyelewa ya ukana eka ngofanyo siasa kiza kweli, eka we mndru wa siasa kiza kweli, opvahanu wa udjipvimisa ne madani haho, nda harimwa ze voti. Opvahanu wa uonesa ya ukana pvanu mi na bavu, mi na fief, mi na mapartisan, mi na pvahanu nkudjo urongoleya, ndika pvwadja voti. Sha eka ngodjidai eka we mndru wa siasa, sha kutsuandza mba mavoti, wabashindane ne madani haho wa kisiasa, reka ndo wo mdjini, reka ndo wahe yontsi, reka ndo wahe bavu. Yapvo we tsi mndru wa siasa, we mndru wa syndicat, hau we mndru wa association, uraule kiyo, bahi. Sha mndru wa siasa ndrongoo ndraru. Mndru wa siasa yadjipvimise ne madani hahe wa siasa, yake na fief. Mndru wa siasa, eka ngapvo nyi tsaguzi, yake mtsandzani, hawe janibu yahe, yike mtsandzani. Mndru wa siasa yake na namna, haina ka actualité, haina suala la kisiasa ladjiprésenter, sha yahundre maelezo, yaeleze emapartisan wahe, yaeleze owandru wahe, le suala lila hata waelewe. Sha eka harimwa ze masuala yao mararu, eka kutsina yoyo mararu, yapvo we tsi mndru wa siasa, we mndru wa syndicat udailiyao ze masharti ya kisyndicat, hau we mndru wa association. Izo ndizo niwonao usoni mwa baadhwi ya wandru wadjidaiyo ka wo waongozi wa siasa, ba wo udjuwa urakiyo harimwa emarengwe, wo waongozi wa siasa, ba wo udjuwa, ba wo udjuwa, ba wo udjuwa, harimwa ndrongoo ikao kazitsundji hata harimwa ecadre ya siasa. Izo ndizo sisi wandjume ritanabahiyo, izo ndizo sisi wandjume riwonao, rielewao. Sha eka leo ngapvo voti hamba kutsuenda na we mndru wa siasa, tsika tsidiwaza, eyararu ya mndru wa siasa, ndo utsaha ya enzi, ndo utsaha ya rume, na ila tsuka ngondo ya rume ba, wandzo ya rume, ndo utsaha wende wa rume, ze fikira zaho, uzi exécuter, ze fikira zaho, uzitre ndziani ha faida yahe maraya. Hauka eka ngofanyo siasa, ngawe na fikira, wandza wo uzambe, wandza wo uzeleze, ha faida yahe Wana ntsi ne ntsi. Ze fikira zila ngawe nizo hitswani. Mi ntsutsaha ezi, mi ntsutsaha sha ngawe na fikira. Badi pvala walo nezi, wala ngwana fikira zahao, wazifanyao, yapvo kwana urantsi zahao, warenge zaho. Eka we ngawe na fikira zaho, we mndru wa siasa, sha amba kutsutsaha ezi, yapvo encore une fois, we mndru wa syndicat, hau we mndru wa association. Izo ndizo zahundra baadhwi ya wajanibu za siasa, izo ndizo zahundra baadhwi ya wandru. Izo ndizo zahundra baadhwi ya wandru wa siasa, izo ndizo zahundra baadhwi za janibu za wandru wafanyao siasa. Samahani, ngamrudi apvo niangalie. Encore une fois, volume de l'appareil. Ngamdjo nambia apvasa inu, eka son ngiyo normal. Ngamdjo nambia eka son ngiyo normal, nyi wandru ikao ngamnishiliyao, s'il vous plaît. Namnambiye eka son iredjeyi normal. Kawala tsika tsi régler, sha irégler hanayi. Ngamdjo nambia eka son ipvire ha normal, s'il vous plaît. Mwanama Irshad Ringari, ngamdjo nambia kana ngapvo son ilo ndjema, franchement, ça me ferait plaisir. Voilà. Basi. Izo ndizo sisi raona. Izo ndizo sisi ratanabahi. Izo ndizo sisi ra conclure harimwa e janibu za siasa zadungana ne mhuu wahe daula, e janibu za siasa yahe CRC, waongozi wa siasa walo pvwadzima ne mhuu wahe daula ne CRC, izo ndizo ratanabahi ya ukana wo wandru wa siasa waoneze fikira zahao, wajifungatsa ne mhuu wahe daula, opvahanu wabidi wazitekeleze, ndika wadja voti. Ze voti zihisa zidja, haina mndru nguoneso ya ukana pvanu mi mwongozi wa siasa, ngasina janibu ya siasa, ngasina pvahanu pvwa urongoleya, ngasina fikira, lazima wazite mtsandzani. Lazima wazambe, lazima wazeleshe Wakomori, ili Wakomori wavalide, ili Wakomori wawanike uaminifu, ili Wakomori washinde, ili Wakomori washinde. Merci beaucoup, Mohamed Enzo. Ili Wakomori washinde wawaswili opvahanu ikao ndo wandru wabidi wawaswili. Iyo nde mada yahusiana ne ngayo yapvulwa nkuu ne janibu ya CRC ne mouvance présidentielle. Ikao e ngayo iyo ngaitsanganyao pia ro walio Farantsa, ro walio Sénégal, ro walio Komori, ro walio La Réunion, ro walio harumwa ze ntsi ikao ngasi pvwadzima ne mhuu wahe daula, ne sirikali yahe, ngasi pvwadzima ne ze janibu pia zishangiriao mhuu wahe daula, ngariwanao mbwana ndzima 2024, e makandida hatru wo wane, wararu harumwa e magouverneur, ye mdzima harumwa uraisi, rihundrani no ushindzi, insha Allah. Wakati iyo djariro tayarisha ni tsaguzi zindrwadjina tsena zihusianao ne mawakala wahatru zidjokaya omwaha 2025. Harumwa le suala linu wadjau, tsikandza niwonese ya ukana pvanu eka leo, pvanu eka leo riwono ya ukana haina mndru ulo na janibu ya siasa yafungatsana ne mhuu wahe daula, yafungatsana ne sirikali ya Rais Azali, haina mndru ulio harumwa ye mbawa iyo, ngarelewao ndrongoo ndzima. Ngarelewao ndrongoo ndzima ya ukana ye mbwana yahatru ndo ukana 2024 rihundrane no uraisi ne magouverneur. Yapvo haina stratégie ya ufanya ngaridjo ufanya. Haina za uhamba no uhundre ze élection ngaridjo uhamba. Haina izo rafanya, ro pvondze, uhusu ankiba, uhusu infrastructure, uhusu msomo, uhusu diplomasi, uhusu zinu pia, zakiri, ne zifanyishihao, ne zilo ndziani, ngaridjo uzamba. Eza tsukiri ngaridjo mhantsizani nyinyi, mlwe mbidiyo, mrambiye ukana no kadha, kazidjakiri, wakati iyo rirengeze. Sha harumwa izo pia, haina stratégie ya siasa, haina namna ya ukana rishinde rimgabili ni kisiasa, harimwa e mabavu yahatru, harimwa e marengo yahatru, harimwa e miraya yahatru, harimwa haina pvahanu ridjo udjo hundrana, ngaridjo uzimettre à notre disposition ili rieleze Wakomori Izo ikao ndo riaminio rafanya, radjo handza riwafanyiliye ye maha idjao. Izo pia namke sûr ya ukana ngaridjo zimettre à notre disposition. Haina stratégie yabidi ipvire, ngaridjo hipvira, ngaridjo hirumia. Pvanu bidi hatru sika, karina ukansi rido tsatsa, ya runamba, pvanu ketsu bidi rimwambi. Ngarida harumwa voti, ngaridjo ukana siasa, namna rambilwa mo likoli, siasa, c'est une succession de stratégies et des plans. Eka ngufanyo siasa, kutsina stratégie, kutsina plan, kutsina namna ya ushinda ukurubia maraya, kutsina namna, kutsina pvahanu pvwa hwandisa, no pvahanu wabidi ukentsi, no pvahanu wabe, neze faliki ulo nizo. Izo pia eka kutsina izo, yapvo kutsufanya siasa. Apvo ngarimwambiao ni ya ukana, ye CRC, ni mouvance présidentielle, ngarifanyao siasa. Haina stratégie ngaridjo himettre à notre disposition. Ngamdjo kayo, ha, pvala Msaidie, hamba ze voti ngezidjo kauhibwa. Ça fait partie d'une stratégie. Pour vous démoraliser moralement, mbakishe muhanyu, hama nde namna mwahamba, Wakomori wandru wadjiprésenter dans les urnes, wavote makandida, waonao maslaha, ka ngaromba o Mungu, ike ndasi ngarudjo uchaguzi. Izo pia izo stratégie. Nizo ngazidjo hendelea hata ye masihu ya deuxième tour. Izo pia, c'est de la politique. Eka nganyi mbidi yo kamtsuelewa kana c'est de la politique, yapvo. Apvo nge, harumwa le suala ilo, encore une fois, je vais voir, je vais essayer de régler un petit peu le son. Amba, son ketsi ndjema, kamtsuishia, hau mbio dje. Exactement. Parce que haina pvo urégler, tsi régler. Amba pvahanu ntsudjua ye problème iliyo hindri. Sha ngamuamini ya ukana haina pvahanu pvo urégler ye son, tsi régler, wananya watukufu. Ikao ndo rilo wadzima, aridunganao. Ngamdungao apvasa inu, tsidjwandza mnambie si c'est bon ou pas. Esa ila rindjie harumwa e mada ya pvili, s'il vous plaît, dites-moi si c'est bon le son ou pas. Esa ila rindjie harumwa e mada ya pvili yahatru usiku wa leo inu. Ye son ngiyo hambwani, d'accord. Ngamdjo zidi mswamihi, hauka ye tabu nandra nakanayo harumwa ye connexion, j'étais dans l'obligation ya u dérégler ndrongoo zindji. Ngamdjo djuwa udo nambia yauka si c'est bon. Eka ngamwishiao ndro. Eka ngamwishiao ndro, ngamdjo djuwa unambia, s'il vous plaît. Ngamdjo djuwa unambia. Basi, ngamfikiri ye son ngiyo rétabli, apvaha inu. Ngamfikiri ye son ngiyo rétabli apvasa inu, ngarendeleao ne mada ya pvili yahatru yahusu, ye mada ya pvili yahatru yahusu ye mahadisi yahatru ya usiku wa leo. Watukufu, kama ndo andza mtunde, ngapvo harumwa ze janibu ikao ndo ziwanao ne sirikali ya Rais Azali, ngapvo janibu ya parti Juwa, ikao wadjifunga tsana ne Front Commun, harumwa mahadisi yahao, harimwa namna ya uka hari ngwakao pvwadzima washindane na raisi Azali. Harimwa le suala linu lahe e janibu ya siasa yahe parti Juwa, ngasina takriban ntsihu ya pvwaza pvanu, tsika uhadisi mi na mdzima mengoni mwao, na mengoni mwa ze ndrongoo yakaunambia, ndizo Abdou Said yafanya. Abdou Said ndoyi aka directeur wa ANACM wakati wa régime ya Sambi, wao mengoni mwa dignitaire wahe parti Juwa. Hanambia ukana, pvanu ze mbwana rendao, karitsuelewa ye siasa Barwani ya ibalia harimwa e parti Juwa. Il y a même pas 2 mois, mwandzani wangu wa hanambia, rona na mwahitima la Courneuve, hanambia ka karitsuelewa namna siasa yabaliwa ni Barwani. Hata ngasi ngari envisageo rimdéloge, rimtowe, ri na, na, na. Wamba ndrongoo zi, hanambia ndrongoo zindji. Mais quand je tombe aujourd'hui sur un audio ya Abdou Said, un des dignitaires du parti Juwa, un des fondateurs du parti Juwa. Quand Abdou Said, waye haka directeur wa ANACM ya aviation civile, wakati wa régime ya Raisi Sambi. Abdou Said waye, si je me trompe pas, waye nde vice-président wa Barwani harumwa e parti Juwa. Sha harumwa ze ndrongoo yahamba, tsizirenge namna mbili. Tsizirenge ya ukana Abdou Said, bayi sherika udo zamba ya ukana ye Juwa iliyo ho masiwani, Ndzuwani na Mwali, kwatsuelewana, kwatsina faliki ndzima, wo ne Juwa yatrendolwa ni Barwani iliyo Ngazidja. Mwishelewo ngasina video mbili ndraru, tsizamba, tsizionesa, j'ai posé mon avis. Mais quand aujourd'hui, Abdou Said, il a intervenu, ha confirmé izo ikao ndo nakauhamba. Ha confirmé izo ikao ndo sontsi pia rakaulindia. E nukta ya pvili, harumwa ze ndrongoo Abdou Said yazamba, c'est que ngu montrer vraiment qu'il y a un problème entre ya hao na Barwani na Raisi Sambi. Omahalani ikao ndo yaliyo. Ika hende hata ha lancer ultimatum ya ukana mhuniko 24 heures bo Barwani, ika kudja démissionner ngamdjo hutowa mimi. Ça montre que izo sisi rakaudo hamba, izo sisi rakauamini, riaminiyo hata pvasa inu, on avait raison. Et on a toujours raison sur la question. Ya ukana, o wandru wanu, wanu wandru ikao wafanya kungumanyo lipvihao msira ntsini, sha wanu tsi wandru ikao ngwafikiriao ye ntsi, wanu tsi wandru ikao ye objectif yahao nde ntsi, wanu tsi wandru ikao ye objectif yahao ndo uka wawaswilishe ye ntsi harimwa pvahanu ikao Wakomori ngwadjo djibiwa. Tsi irenge audio ya Abdou Said yakau adresser Barwani directement, ikao ngamdjo huyishiya pvanu. Mwishiye ndrondro ndrondro izo ikao Abdou Said ndo yazambia Barwani. Wa madhwamana waili, e secrétaire général wahe parti Juwa, ne adjoint wahe parti Juwa. Hafasiri ya ukana, pvanu, ngarendao harumwa élection, sha izo nakaumwambiani, ya ukana, ye gwa ngedjo ka ndzima, hauka ngarudo rashindane na wandru ikao wakaufikiri pvala Raisi Azali ngudjo céder harumwa ze caprices zahao. Watsuparo djitayarisha ya ukana pvanu ngwadjo udja voti na ridjipange rashindane kisiasa, sino wandru walio daho na Raisi Azali, sine sirikali ya Azali. Amumkazioni ye audio ya Abdou Said, mwishiye izo ikao ndo yambia Barwani, ndrongoo ikao, d'un côté zo urisa ma responsable hama nda wao, mais d'un côté, ça montre vraiment ze suraya zahao usoni mwa Wakomori. Narishiliye Abdou Said, izo ikao ndo yakauhamba, yakawambia Barwani directement. Namwishiliye. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsielewa amba. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsielewa amba i décision Barwani wairenga amba parti kaisenda harumwa Zivoti ala kaitsodjuwa rumishiha, iyo madza wa usijua. Mana ritsaha pvwafanyishe congrès, tsitsaha ribadili madhwamana ili parti ijue idésigner o candidat wa haraya. Barua mi kwarumia sho binadamu. Uvingia roho mbovu i parti. Urenge ufungwa yaho ini, wazi droits civiques zaho, ujo uvingi na i parti utsono ndwa wayangamizi. Parce que djeli vraiment, uka mtru ilo mbane wa kuelewa. Mtru wakana imani. Bada zo pia wafanya harumwa i parti ru reconnaisse. Kwatsu vinga i parti, wazala hurenge zi droits civiques zaho, wajaringa na i parti waivinga mosena wairotsi baharini. Idungane na wawe. Handhabu za hwamba Azali au ufanya ntrongo zinu. Wasikara tsovendza ufanya izo. Isifanyiwa. Mara ya luronzi pia ratole undji. Amne tsifungwa, mana tsahu. Tsizilwa ntru ashwa muna wanangu, nyo ntrongo nyingi sifanyishao. Udala mba to mwanangu na komludza mwaja na odu wakaenda. Na ntsahu. Kavasi ndo mwitambisha mtru mabio mwana handa. Izo kila mazo tsijivi wantru washe wahoho pia. Wanya wavingi wantru washe wa mtsahu. Izo pia omtihani wa izo ngarifanyao. Na subira lazima rifanye. Bi, dans tout ça, lazima rike à la hauteur des choses, rikubali zi kweli. Rikubali amba izo mana zatru riviri taripara pvanu kada, lazima wakati unu kaisikiri. Bi we dalio vavo. Kutsu shina mfanya ndo ma dalio président vavo. Ivo hurenge zi droits civiques zaho. Uziye wajahana hasira to wavingi na i parti usinangamizi. Barwani, nisoambiwa na bisedi mana ntru walevo kasi pamoja tsubutu hambiwa. Usijua, wamu urongoa izo nisifikiriao, sababu ukamba. Naso zifikira zini. Ntaranya na Shakuru Mwaili, mkamfungwa. Mna stangu zizo simtambishani. Zinjia ntarama mwa ungu. Kamso na tazi uru kamane, ritso siparao. Rahenda harumwa zivote zini. Mana kavasi, parti itsoko yontsi itso shindao imbloke Azali vavo. Kampaka arumie nguvu ya ibe na katsedi wasi. Bahati usiri la tsiayo. Leo na ikali uvwa jua, la kafa. C'était mourant. Le parti était mourant. Personne n'osait. Afanye ntrongo. Après 2019, ngapvaka ntrongo ya kufanyisha wantru pia wafungwa. Rende taripara vali. Parti rishindi rinyungwa, hata wantru pia te dunia wakubali. Amba Juwa, c'est la principale parti ya Komoro. Izo ripara. Mana wantru wazunu matsunu. Karapara mana ribwa zote, bi umwe ripara. Si zirépéter, ma zirépéter. Basi tayo kusiona mba yo victoire ripara. Donc, lazima risende harumwa zivote zini, ila Azali ajua avire. Mana lazima pvatsenda wantru wararu, kavasi mtru ashinda mzi Azali asibe, asike be, wasi ikitso shino mzi rahenda. Tampaka aribi. Tsuhinyisa mba ikamera za dunia pia zitsoka Komori. Azali atsodungwa, atsolawa ngeni, atsofanya kina tolwa swafi. Kustaha iyo, usikidiri, utsarangamidze parti. Barwani ke lazima wakati warengwa zi droits civiques zawo amba kutsojua wavote. Au wavotewa, au wadirije mouvement. Ufanye, mwa imani, ulishe dhwamana ze parti. Djeli vraiment ukana sentiment uka mtru kambani, wakuvwere parti. Bukusika djiri la nafsi ya, wangalidi nafsi ya one, one. Ta Mwezi Mungu nikarongoa. Pvanu pvwa shasha harumwa ikolo ndarongoa ana rabuka sana kipia na hanu, na hanu. We Mungu. Udi Mwezi Mungu harumwa ikolo naso mafete kurontsona. Pvwa shasha da ana rabuka. Biza baki pvao na hanu, na hanu, tapvanu, na hanu, wena deni, wena deni. Kaso usikidi wawe, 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 wawe. Wawe, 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 tosanga ze parti. Basi wame swambe ale wamba Barwani. Kusina légitimité ya parti. Urengwe légitimité yaho. Te droit yaho kusina yo sirikali urengwe. Légitimité yaho irengwa parce que 2020 ke lazima rilawe. Ujo na sirikali aja urengwe. Yaani pia mastehi ufanyao kastaro, be wa mlo nswambe sikuli tafadhali. Tuwa dhwamana ulishe. Biki tujua kila mbe parti kaisena harumwa zivote. Kartsu Karitsudjuwa ra désigner mndru mana uhara ufanya congrès au agérer ntsi mndru. Uzifa maksudi. Uriti harumwa stangu izini. Biza huna Mungu. Be hukamba i parti yatru isende ha lidzina la Juwa. Ravele ha candidat. Mana karitsudjuwa ravele emblème, ala karitsudjuwa ra désigner. Hasibabu ya wawe ni ujuwa. Uifanya roho mbovu. Amba ujo usikia mwa sécurisation ya mantrambo, ya malambi, ya mafitsi. Mana mali zaho wa mwenye udu sécuriser. Ika pvashikwa tarenga magendarme na wantru mwendze waja ho sécuriser. Wadu watia mi portail na barre de fer na tini grille na mahura wasikiza wazibaya fete na la cour. Wa sécuriser. Be kwatsaha mndru. Barua ndo kamba lazima nu démissionner. Amwe posture. Ali sirikali hutowa. Be lazima nu démissionner. Plus vite raha, kara avancer harumwa ntrongo nyindji zangina. Wami ndo niwambia Abdou Said, secrétaire général adjoint. Na wasilagwa tsena mba, pvasanu wami ndo ni diriger parti. Hazi pouvoir, na volwa zo harumwa i parti. Rivotowa, votowa mbali, tsivotowa mbali. Wami ndo secrétaire général adjoint. Na hunu ndo ntsudjuwa ni diriger parti yo. Selon la constitution ya Comores, na statut yo. Ntsa u démissionner. Bo tsonganize parti yatru. Kurohe. Ntsufanya message maksudi nuhambiye. Personne. Kasi mndru atsusubutu ambe bwana nsuambe. Mana kusi éligible. Sirikali huzia. Kana mwa imani ulishi raha, zitrongo zinkara zivele à la justice. Rasabaza ne dunia pia wazijua. Mana hura ina hura ina nkamu lazima rurumilie dizi nguvu. Tojasi ra urumwa marsulte za sheri. Mana kusa. Vwe watswa ingu kutsa kensi. Pvanu lazima upresse. Barwani, rusulindilia, wamdini wambia, uvele démission. Dans 2 jours, kwa iveleha, nusu uvele shiadi, dintini ya sirikali uvele shiadi. Ulishe parti. Na nakasha kura vao vao shakuru ntungu duwe. Usi démissionner ulawe, pamwe biro. Be kena ukiri, mwaja bloquer parti. Kena ukiri, amba sena rake parti clandestin. Baba la parti malin sir lake clandestin. Jamais. Msenzanya usungu na vota mje ntungu mrende. Mana iyo, bimwaja naso mtsamuri fanyeso. Kwa kila nsuwa i parti ya tuwa mwa zivote zini, msoro mganya. Kushindi démontrer ya la kusina mati kati mlavi yani kimturi yani. Kashina nambia ma i parti ketsu kaganya. Risiganye hau rassembler wantru, risiganye hau structurer, risiganye ripare na zivoti. Ina kakarenda. Risika, isika mourant, isifa. 2024 isifa. Le parti sera mourant, mana pvanu isifa petit feu. Et ce que tu voulais. Ah, ikaitso isifa, déjà, wantru wengi walemewa. Kwashinda. Kashiri jamadi, tafadhali, ufanye message. Nuhambia amba lazima udémissionner, mana kusitsena mwana, kusitsena mndru we biro, zo mana zaho, zatru zizi ya nangu 2020, légitimité yani. Deux, ilazima rikamba raha harimwa ya affaire Ika nge exister. Dungu, izo ikao Abdou Said hazambia Hassan Ahmed El Barwan, ikao, ye masikitifu nilo nayo, ndapvo ya ukana Abdou Said ye message yakaumwereya hamvize. Watsina hata ya uka hamrate. Mwishiya izo Abdou Said yahamba. Hende hata mo lancer ya ultimatum. Ya uka dans les 24 heures ngamwandzo démissionner, ka kudja démissionner, ngamdjo dja kutowa mimi harumwa ze dhwamana. Yapvo mndru hasa elewa ya ukana, ngarendao harimwa wakati ikao, ko janibu ya siasa itsoka uyontsi, idjo shindana, hau idjo ugabili, ye mouvance présidentielle, ne janibu ya siasa ya CRC, harimwa ze ntsaguzi razigabili. Mwishiya izo Abdou Nassir, Abdou Said yahamba. Ikao, mndru haelewe ukana zila ndrongoo ikao zika rohoni. Beishe kadjazamba kidhwamana. Beishe hazamba hama watoto wa pondeo. Hama watoto watsabuhao, hama ndami na fulani wakati raka mashashini, raka ushangazana, raka ufanyiliana marisiza. Sha mndru haelewe ya ukana hama zila ndrongoo ikao zikaya moni moni, Abdou Said hadja wakati lazima yazitowe. Rimwambiyani, ngarimwambiyaoni, karina urantsi umwambiyani. Ya ukana, badi pvanu hufanya siasa, ndo ukana, wandru waelewe, ya uka wandru wadje washindane, ni mabani hawo wa kisiasa, walio ho marengweni, walio ho harimwa emidji, walio harimwa emabavu, iyo ndedjo utsongeza leo ye siasa ibasa. Sha eka mbakisha harimwa daraja ya ufanyiliana marisiza, mbakisha harimwa daraja ya ushangazana, harimwa wakati ka wanu wada wakabili nyitsaguzi, maudu ye gwa ike ndzima, hauka iyo ndiyo riwonao. Mdje mdo hamba ka ze voti ziibwa, alani ya ukana, ranyi, ro wamshangiriani, ra wamshangiriaoni, ko wadjitayarishao, sha nganyi harimwa mwana ndrongoo ntiti, iyo nge irarangeo, nge iwonesao encore une fois, ya ukana, e maturité politique, raha kamdja i atteindre, nganyi wandru wa siasa, ngamfanyao siasa, sha ye ankili, no undru uduhazi wa kisiasa. Nkini ngamdjo, nganyi nuwo, sha kamtsushinda hu exploiter harimwa wakati hama ndawo. Apvo nge, c'était juste ye audio ila, naka uhandza dje nikaze, muyishiye nyi wa Komori, muyishiye nyi wandru ikao ngamridungao, mwelewe ya ukana, kapvatsi mpuli mbiro, kapvatsi mpuli ani obarini, kapvatsi masomo mendji, leso dzima, ye gwa ndzima, en 2024, e makandida ikao ngariwashangiriao, rwahe gouvernorat, rwaho uraisi, ngariwombao Mungu, wakaye wa mwando harimwa ze janibu zidjoka ushindana harimwa ze nyitsaguzi, baishi, ze alama ngazipvenuhao, ze alama ngazionehao, ya ukana, he namna radjipanga kisiasa, he namna redungana kisiasa, he namna rifanyao e siasa, he namna rikurubiao e maraiya, harimwa emidji ni mabavu yahatru, ngarelewao ya ukana ze nyitsaguzi za 2024, ngaridjihentsiyo en première position, bali ngaridjihentsiyo ya ukana e tour ngedjoka ndzima ba. Hauka ze alama ngazipvenuhao. Eka mwono leo e parti Juwa wa déclencher une guerre de chefs. Ola mi nde SG, mi nde SG wahe parti. Ola mi nde SG adjoint. Amina ze pouvoir za hutowa. Je te donne 24 heures. Ugandzo urohe harumwa ye poste yo démissionner. Eka kudja démissionner, je vais te faire démissionner. Ah, Barwani, kudjau. Ah, ani, mndru aelewa ya ukana ika Abdou Said, mengoni mwa ma membres fondateurs, mengoni mwa ze arbres zahe parti Juwa, hadjiruhusu hamba zila, ça veut dire que apvo dingoni mwahe ngena wandru wamdunga, ngena wandru wamhimidi, ngena wandru ika wamwambia kana enda ambie Barwani. Eka Barwani pvahe, de son côté, il s'entête yafanye front contre le tengo la Abdou Said no wandru wahe, yapvo wandru ngwaelewao ya ukana Barwani pvahe, nginishiya ka ngena wandru harimwa e parti Juwa, ngwandjiyao harimwa omvurano. Encore une fois, isa ngarelewao, ngarenda uno conclure, na uyelewa, na uamini, ya ukana zenyi tsaguzi razikabili, ya ukana zenyi tsaguzi rendao, wallahi, ngari amini ya uka hoka rishindwa, yo nda zila ajali mbitsi zidungu hamu. Ngamdjo mkazani mbapvi encore une fois, ye audio ya Abdou Said, juste ho mwisizoni, o wakati yaka handiso menacer Barwani, tsimwambia lindru ka wende secrétaire général wahe parti Juwa, Hassan Ahmed El Barwani, yaka ministre de l'économie, yaka ministre de l'intérieur wa Raisi Sambi, yaka conseiller politique wa Ikililu, na Abdou Said, yaka directeur général wahe aviation civile, harimwa e mandat ya Raisi Sambi, wanu waili ndo wandjia harimwa mbambandrano, ikao waka ufikiri ya ukana pvala izo wambao, hau ye audio ya mhentsiza ze menaces ya zihentsiza Barwani, waka ufikiri ka pvala ngazibakishao entre yahao, sha haina pvahanu mlio ngasino wandru wahatru rawa positionner, wonanyi warereyao ze mouvement zahanyu, izo mfanyao, izo mwambao. Na mwishiliye mbapvi ntiti, vers la fin, izo Abdou Said yambia Barwani. Hazi pouvoir, Na violation harumwa ye parti. Rivotowa, votowa mbali, tsivotowa mbali. Ura wasikize wazima ya feti na la cour. Wa sécuriser. Mi kwatsaha mndru. Bari wandru kamba lazima udémissionner. Harumwa ye posture. Yaani sirikali hutowa. Bi lazima udémissionner. Plus vite raha, kara avancer harumwa ntrongo nyindji zangina. Wami ndo niwambia Abdou Said, secrétaire général adjoint. Na wasilagwa tsena mba, pvasanu wami ndo nidiriger parti. Hazi pouvoir, na violation harumwa ye parti. Rivotowa, votowa mbali, tsivotowa mbali. Wami ndo secrétaire général adjoint. Na hunu ndo ntsudjuwa nidiriger parti yo. Selon la constitution ya Comores, na statut yo. Ntsa udémissionner. Bo tsungamize parti yatru. Kurohe. Ntsufanya message makusudi niwambie. Personne. Kapvatsi mndru atsosubutu wambe bwana nisuwambe. Mana kusi éligible. Sirikali huzia. Kana mwa imani ulishi raha, zitrongo zinkara zibele ya la justice. Rasabadza ne dunia pia wazijua. Mana hurai na hurai, pvanu kamwe lazima rurumilie dizi nguvu. Tawujasi ra urumwa marisulte za sheri. Mana kusitsaha. Vwe watsohe ngu kutsaha kentsi. Pvanu lazima upresse. Barwani, rusulindilia, wamdini wambia, uvele démission. Dans 2 jours, kwa iveleha, nusu uveleshea di ntrini ya sirikali uveleshea. Ulishe parti. Na nakasha kura vao vao sha kuntrongo duwe. Usi démissionner lawe, pamwe bureau. Bikena uchiri. Moi, j'ai bloqué parti. Kena uchiri. C'est juste, na passage wola, ndo nakandza mwishiye, yelewe pvanu wandru wa waswi. Yelewe pvanu ikao, ndo rendao. Yo ndalila suala, hama nde namna naonesao, narende, naritsende, ya udu pvanu wandru waswi. Sha ngari amini ya ukana ze ntsaguzi razikabili, ba e connexion isa ngendao no bug, yapvo ngaridjo henda na ulahana, na uonesa ukana, ngapvo zindji zo hamba, ngapvo zindji zo hamba, harimwa masuala yanu, usiku wa leo inu rikana mada mbili, ikao ye mada ya handani, rika rionesa le suala la husiana ne CRC, ne mouvance présidentielle, ikao ye pré-campagne yafanyishiha, ye pré-campagne ifanyishihao, yo vraiment rassurant, yo vraiment en bon terme, ngedungao ze ndzia kawaida, ngariomba Mungu uka pvanu ne mifumo idjao, ze force pia zishangiriao ye siasa jimla yahe mhuu wahe daula, ne mouvance présidentielle, ntsini mwa uongozi wahe CRC, ze force izo pia zitsanganyihe, rizitsanganye, riombe Mungu pvanu, no usiku wahe ze ntsaguzi, rihundrane no uaminifu waho wa Komori. Ika mdru handza mtunde, randzi harimwa she isiwa sha Ndzuwani, ikao Salim Djaffar, Sarkozy, Abdou Mirwad, wontsi pia, wahisa watranka bwa mbondzi, wandisa ze mobilisation, wandisa umdungano, wandisa haila namna ya ukana watsanganye ze nvu zahao, kabla ze kampanyi zidje kazibulwa, harimwa she isiwa sha Ngazidja, ye parti Radhi ya Houmed Msaidié, na haina mwongozi wa siasa, na haina janibu, ishangiriao ye siasa jimla yahe mhuu wahe daula. Wahisa pvao, watsanganye, pvanu ne mifumo idjao, ze nvu izo pia ngazidjo utsanganyia, rwalo Ngazidja, rwalo harimwa masiwa mandrwadjina, si rilo Farantsa, rihisa randiso fanya mikontsi, namna ya utsanganya pia ze force rishangiriao ye mhuu wahe daula, ili rikaya, ani, rikane mdungano mdzima, si no walio Moroni, rikane mdungano mdzima, si ne wafanyao siasa walio madhwamana harimwa ze kampanyi zahe janibu ya siasa ya CRC ne mouvance présidentielle, na haina wandru ikao ngwashangiriao ye mhuu wahe daula. Riombe Mungu yaka pvanu mois de décembre, haina nvu za ufanyishiha, haina sha ubalia, haina za uhamba, haina za ufanyishiha, ngaridjo uzifanya no ze ntsaguzi za mwaha 2024 yegwa yike ndzima. Hauka rika ufikiri randzi 2020, rika ufikiri ya ukana wala rashindana sina wo 2019, rawashinda. Rika ufikiri ya ukana ye échec yahao ngedjo wa servir leçon ili wandru watayarishe za 2024, sha ridja rielewa ka au contraire, warudi wapvo tsena wadja enfoncer, ze vote ngazidjo hudja, haina mndru ufanya analyse politique, haina mndru udungu e namna e siasa jimla ifanyishihao, harimwa omva wahe e CRC, ne mouvance présidentielle, nguyelewa ya ukana ridjitayarisha, rifanya namna ya ukana maudu, rike usoni mwe maraya, riwanike uamini, riwatekeleze uaminifu wahatru, pvao warinikeo, harimwa ze ntsaguzi za humwa omwezi wa janvier. Franchement, je dis bravo et merci. Janibu ya siasa ya CRC, heze mbwana wazidungia, ne mouvance présidentielle wadjifunganisa ne janibu ya CRC, ne mhuu wahe daula, na haina mndru ikao ngubaliyo le funvu lahe, ili wandru wadje watsanganye, wafanye siasa ndzima, ili wandru wadje watsanganye, à partir ya décembre, wandru wandje mtsandzani, wandru wambe zabidi zambwa, rambe izo rafanya, rambe izo radhwamaniya dje rifanye, pvanu ni mandat ya pvili ika rikubaliwa no Wakomori, warinika uaminifu, na ngamuamini ya ukana ngwadjo rinika uaminifu. Hata mpaka ndapvo watukufu, ngaridjo hwenda na ulahana pvanu, ngaridjo onana tsena harumwa video indrwadjina, ndjakandza ni mélanger ze points usiku wa leo inu, ndjakandza nambe ndrongoo zindji, tsikandza nambe juste ye ngayo nkuu yapvulwa ne CRC ne mouvance présidentielle, harimwa ze pré-campagne, holiho ngarikurubiyao omwezi wa mwiso wa ze pré-campagne, ngisala wandru wandje ze campagne, nirudi apvo tsena, niwonese ula umavu dhwamana wa kisiasa, ikao Wakomori wendji kwatsu djitswa, wao tsuwadunga, ikao owalondao nao wakauwaamini, ngwaelewao ya ukana wo tsi madhwamana, he audio ya Abdou Said, ya roha, ikao inde mwandzishi jimla wa pvili wahe parti Juwa, udjihundru harumwa she isiwa sha Maore, yakau viser directement Barwane, watsina langage diplomatique, sha kaumwambiya izo ikao nde zilo rohoni hahe, na humlancer ultimatum, na humwambiya Barwane ye ukana démissionner, hauka eka kudja démissionner, pvanu na 24 heures, ngamdjo hutowa harumwa ze dhwamana. Yapvo rielewa encore une fois, ya ukana e siasa, ndese ngapvwadjo buha wandru wadjina djo rishindane nao kisiasa wakati wa ze ntsaguzi, sha eka nda wanu walo pvanu, hata wadjoka wandza wa régler ze problèmes zahao randzi, washindane wao ha wao randzi. Hata wawaswili, wawaswili, wanu wandru wabidi wawaswili, ngesa ila warigabili, ngedjo hundriya kana sa riwaswili, wandru wandzo riwaswili, ngesa ila wadoritsaha dingoni. Apvo nge, ngarimbushirao nimbitse wakati mwema, ngaridjo onana tsena wakati wa saya, ngaridjo onana tsena harumwa point za saya, harumwa mahadisi mandrwadjina, harumwa nukutwa zindrwadjina, na karimwambiya nya ukana, ngaridjo kaya, sinanyi, haina zidjo uzuha harumwa entsi, haina zidjo ulaiya harumwa entsi, ngaridjo ka sinanyi, ili rimoneseni, ili rimwambiyeni, ili rimeteni au courant, rimdjulizeni, surtout nde zishimiyao harimwa embidi eyahatru yo sisi rishangiriyao, surtout nde zishimiyao harimwa ze janibu zahatru, lupvwadzima, riwana we mbwana, surtout nde zishimiyao harimwa ejanibu ya CRC ne mhuu wahe edaula. Apvo nge, ngaridjo rudi apvo redjelane, wakati wa saa tsena, harimwa nukutwa ya saa tsena, amu mbushironi mbitse wakati mwema, marahaba mendji, wa ila liqa.